Molweni, just unike update ne. Izinto nazi bazifumene. But siyayibona ke le but ayibona amaqhosha lawa caba ebihanjwe imiwiswa or andiyazi kwenzeka ntoni na, but izinto abahlali bazifumene and azikapheleli kusashota enye amp engaka. Yayibona yilena bendithetha ngayo yesoni lena ikhona ePanasonic iseyiyo plus nebhokisi yekhompyutha. Oqala mani just ubulela abahlali ne-response esiyifumeneyo to abantu, messages of support. Abanye abantu ke bethetha uba sukuthi bantu bakwathu, ndingumntu wakathu kaloku, I've got a house here, andihlala ekhaya, ndithenge indlu apha kwathu and ndikhulele kwathu ekhaya ka-6025 kwaMahlahla ke phaa. Ndibe ndingowalapha ka-5 ko-E 109 kusekhaya, 6175 yindlu yam. So ndingumntu wakwathu actually, kwamna ndikhulela apha kwathu. Ezi zitrato zakathu bendizihamba kakhulu. So xa ndithetha about abantu bakathu nam ndiyazifaka. So abantu bakathu ke nakule game bazifumene izinto, ndifowunelwe emini xa bengutaNomdzaki apha next apha embhek apha kwam, you understand. UtaNomdzaki wathi yho benza le nto kujita. UtaNomdzaki took yonke i-matter on his hand, wathi uzoyokhangela khona, wazondikroba kusasa. Kwabe kufika nezinye neighbors, ma-back neighbor elapha kum kuphi kulaa ndawo, andazi i-unit B, ibise-unit B nayo yaza yandithumelela i-inbox yathi ndifuna uza ngokwam. Yaza ngokwayo all the way from unit B, yafika apha ke bayahamba bengabahlali, badibana bengabahlali. Kuthiwa ke a night before zezaduma badibana nonyana. Uphuncuke apho unyana bamkatsa iforum, bulele kwiforum yalapha kwathu, crime fighting forum yalapha kwathu, i-task force ngala madoda anxiba icamouflage ke lawo. Yiyo lena yafumana loo ntwana qha yathi sabethwa yabaleka yaqhawula apho. Bazoyifuna bayilandika yabaleka ke, babe beyifumene kodwa. So the next day nam ke ndabe ndiyikhangela the night before. UtaNomdzaki wayiva, beke ndayikhangela nam, waza kum wazonqanda naye uba Fondeni noko khayiyekele kuthi singabahlali, abahlali bayikhangela abayifumana ke bona. But umamayo waxelelwa, and it was umamakhe walo mfana ke oye wandifowunela esithi bathe xa bekhupha izinto cause bayamgxotha kwapha endlini, bakhupha izinto zakhe kwapha endlini. Xa bekhupha izinto phaa egaleni zakhe bezama ukhupha be-empty elaa gala behlala kulo, baye bafumanisa uba nantsi le iMac bekuthethwa ngayo. Bandifowunela umamakhe ndayoyithatha into ke ngoku eprova directly, eprova without any doubt oba nguye lona ebezoqhekeza apha, yabona. nguNkosi Ntontoni ke igama lakhe, andisayikhumbuli igama lakhe lintwana, ilapha ebhekwa lapha kum. So ntwana encinci ecingelayo yilena kanye bendiyiphe itoti. So yazothatha ke laa nto, yazothatha loo iMac. Ndithe ndisahleli ndaphinda ndafowunelwa kwathiwa nantsi laa nto i-amplifier plus nale nto i-amplifier plus ne-DVD, bacela ndizozithatha nazo. So ndabaxela ke endisazikhumbulayo endizibonayo zi-amplifier plus kunye nelaa nto kunye nekhompyutha. So bathi ke abahlali but they are still looking, and intwana ke yona isabalekile. So to abahlali bakathu, if uyibonile just nisixelele wena, sisakhangela ezinye izinto and kofuna ke sisete example. Kaloku mna ndamthanda uTsotsi akhe asete example. Xa eqala uba ezi zinto zincinci uza kuhlupha kakhulu if umyekile. So bendifuna ke sisete example apha ngaye lo
But umama wakhe ke ubalekile wazayo wazonqanda wakhupha into ezikhoyo. But ke wabesithi naye ke kangamthumi xa sidibene naye kuyafuna ke senze something nje noba ayiphelelanga. So into ezama ukutsho ke bahlali sizifumene izinto ningastresi. Thanks for ii-messages of support and abahlali bakathu task force kunye nabanye nje abantu abacontributileyo Nomtsaki kunye nabanye abahlali. Enkosi boomakhelwane bam balapha kwathu. Yeah, thank you.